kɛ mac ba̱ny piny, kä ba jɛ mac kɛnɛ ciekdɛ, kä bi kɛn da̱ŋ rɛw bi ɣɔaa puɔ̱ny kɛl, kä kɛn da̱ŋ rɛw tekɛ Juda, kä thilɛ kɛ puc. Banɛ kuën rɛw kɛ jɔk kɛ jek, kɛ pek ɛ wal bä, kɛ ruac pɛli. Ruac pɛli, cio̱kä 31. Ruac pɛli cio̱kä 31, kä Joshua. Ruac pɛli, kɛ pek ɛ wal, cio̱kä 31, kä Joshua. Liak ciek mi gɔaa. Bɛ jɛ ni ɣöö bi ciek mi gɔaa mac jek. Bɛ ji̱ jekɛ bi jek pa̱a̱m pɛ̈th ti di̱t kɔ̱kiɛn. Kɛnɛ cɔwdɛ jɛ Agäth kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Kɛ thilɛ mi la dääkɛ kä cɔwdɛ. Kä la lo̱k cɔwdɛ gɔy a thilɛ riɛk. Kɛ ni tëëkɛ diaal. La go̱o̱rɛ li̱eth kɛnɛ la̱a̱t ni ti bɛ tɛk ni kɛ tetdɛ. Tetdɛ ni kɛ ba thuk ko̱o̱k ni. La ni diaal ni a no̱o̱ŋɛ ni gua̱a̱th mi nan. La ruac jiɛcɛ ni kɛ wäär bɛ jiɛcɛ. Thɛlikä kɛ kuɛn bɛ kɛ moc amäni jɛ la̱tdɛ. La kun a guicɛ kä bɛ jɛ kɔk. Kä la yio̱o̱k bɛ yio̱o̱k la̱tdɛ. La pi̱i̱ kɛ ta̱a̱ ŋuan kɛ pi̱i̱ kɔaŋ. Jɛn ɛ lɛɛr mi di̱i̱t la lɛt ni kɛ puɔ̱nydɛ. Kä jɛn kä jɛ gɔɔy la̱tdɛ. Ci la bɛrɛ li̱w kɛ wäär. Kä jɛn la mɛrɛ la̱th ɛ jɛn. Kä la kɔc yɛ dee ni. Kä jɛn la moc ɛ can kɛnɛ nɛy ti go̱rkɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä jɛn cɛ diɛɛr kɛ kɔc. Kɛ ɣöö bi ji̱ dhɔaarɛ diaal kɛ bieyni ti kɔc, ti cɛ kɔc ti di̱t kɔ̱kiɛn. La lɛtdɛ rɔ bieyni wi̱i̱ da̱ŋä, kä la jiäkä bieyni ti gɔw ti yiël. Kä ŋa̱ckɛ cɔwdɛ rɛy wec mi cɛ nyuur rɛy bi̱i̱ni wec. La lɛtdɛ bieyni ti gɔw kɛnɛ la, kä lakɛ. Kä la lakɛ a ko̱o̱k, a ko̱o̱k, kä jɛn ŋa̱tdɛ bieynikɛ kɛ buɔ̱kdiɛn, kä cɛ dual kɛ liɛm, kä jɛn la ruacdɛ ni pɛlä, latdɛ ti gɔw kɛ nyinkɛ, kä jɛn la ti̱i̱dɛ jiɛth dhɔaarɛ, cɛ te nyuurɛ baaŋ. Kä la gaat kɛ jɛn a cɔɔl in ca puɔth. Kä liakɛ cɔwdɛ jɛ bɛ wä bɛ ti ŋuan gɔw kɛ. Duundɛ ɣöö kulɛ gɔaa ni ji̱n ɛlɔ̱ŋ kä kɛ diaal. Diɛl kɛ gɔaa tha̱a̱ŋɛ raan. Kä gɔɔy pua̱a̱ny cukɛ, kä duundɛ ɣöö ciek bi luth Kuoth Nhial ba jɛ liak. Kä mi jɛ ti diaal tin cɛ la̱t, kä bɛ la̱tkɛ jakä liak jɛ rɛy wec. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Thil Baibol mi di̱i̱t kɔn. Ɣän bi tɛth lɔc ɣän lar kɛ tɛth lɔcda. Ɣän ji̱ Presbyterian Church South Sudan. So ca ni lun ŋuur wanɛ. Jɔt kɔn Nazareth. So banɛ nyuak gua̱a̱mɛ. Kɛ tɛth lɔc banɛ nyuak kɛ. Ni tɛth lɔc lar kɛ ni kuäär ni kuäär pastor. Kɛ pastor diaal a lɛr kɛ ni mɛn Sunday school. Kɛ diaal kɛ cuŋ kɛ youth diaal. In canɛ nyuak kɛ. Ɛ cakɛ ilɛ kɛ cɛ diɛ cuŋ kuäär ni. Ɛn bia wä nhiam kɛ däk kɔ kɛ kɛ kuël ni. Gua̱a̱th ɛmɛ bä ni mɛn kar pa̱a̱m ni kɛn diaal ci jɛ ci thuk thuk mi dee rɔ muk kɛ dit dee kɛn la kɛ pɛth kɛ dee rɔ bak kɔ kan. Mɛn ni bä kar pa̱a̱m. Mi rɔm yɛn kɛ tha̱a̱ŋ ɛn cɛ rɔ muk. Mi rɔm yɛn welcome. Thil kɔn ɛn pɛth thilɛ jɛ kɛ bak kɔ gua̱a̱th kɛ. Mɛn ni bä kar pa̱a̱m.